Ndiyabathanda nabatyayo. If ungangena uyesu ngokunisafolileyo sendile mna and then ajike ezisonga zibe ngamatye and then sendile mna ndi-right. Igama lam ndingumzamo. Nje ndingumzamo nje ndacinga uba ndathiwe ekhaya. Yo, sorry ma'am, ndibele ukubulisa. Sakubona ma'am, sengiyaphila. Yazi abezulu ngiyabathanda bayuniki, sengiyaphila. And then kaya sengiyahamba, ndisiyabona, hayi sengiyahamba. Ndithanda indlela ulanda ukuthi uzuma ngokubekuzwa phaya ba awuzuma ingane yakho yagila abantu kwafa abantu seyaphendula uzuma. Mina nginguzuma ingane yami angiyazi ngihlangana naphi nalento. If ingane imoto igile itaxi kwashona abantu bekunimvula ngimathumela imvula baba yinwe sengingenaphi mina lapho kebuza ba tatuzuma ududuzana dibanaphi namaguktazi uyaphendula tatuzuma phela ingane kayifuna umsebenzi abantu benemali ngidonsa ingane ngithi mandaye emalini imali iye nginganidla imali. Enye into endiyithandayo ngabangcwele yazi abazalwane ngabantu kakhulu okohleli nabo soze be-comfortable bayajaja even nangoku kukhona abanijajayo because look yomzalwane mbona uba iyandijaja uyayibona nje abazalwane bawisana ngojajana umzalwane angayicaweli kubuza why hayi wanijaja ndihlekiswa ngulowo kuthiwa uyaphesheya andiyazi uba uzofika thini uyambona shemis aram isingesi uyasikhupha ngempumlo nangomlomo iwalk yesixhosa uhamba isixhosa. Ndiyamthanda shem my brother, ndiyamthanda because mna naye si-close at least kayibuye mhlawumbi angabuye nedola funeka siprofethe. You know ndiyabathanda abefundisi ngabantu abayunique. Yazi abafundisi uyayibona ifowuni mos ezifowuni sinazo ifowuni uyayibona mos ibhetri kayiphela ithi 50% 20% uyayibona mos umuntu wayo. Abefundisi ngabantu abayunique ngabantu abayibonayo ingxaki esemntwini. My brother, ndiyakubona ikhona ingxaki. Unayo ingxaki? Awunayo? Uyaxoka uyafuna ubhasa? Abafundisi ngabantu abazibonayo izinto. Abafundisi soze akuxelela into engekhoyo. Njengoba ndoprofetha ngoku mntasekhaya ukhona umthwalo nayo. Ndiyaxoka. Awunamthwalo? Awufuna ubhasa? Hallelujah. Abafundisi ndiyabathanda futhi yazi not abafundisi such abantu abakhonzayo umuntu okhonzayo uyofika emgidini abantu becula amagwijo afika umuntu okhonzayo anikwe i5 minutes athethe aqonda uba ixesha liphelile ogqiba athi umuntu okhonzayo ayisengomgidi seyimvuselele yonke into ukuthi siyayijika imvuselele nasendlini kabahleli kuncokolo hayi le ncoko iyangivuselela seyimvuselelo my brother seyimvuselelo. Guys ndenza i-comedy into endiyicingayo if uye waqhubeka into endiyithethileyo ifuna wena ngendawo and i-comedy ndenza abantu bahleka ne but mntaseka if awuhlekanga naleyo ifuna wena uyihleka ekhaya. So nzoba ne-show ye-comedy, le show yami ngizoyibiza uba mabeze besaphila like ngifuna ibe nento yenkonzo at least yabo mabeze besaphila okanye ndithi i-content yayithi izidalwa ziyahamba. Ndifuna nabaselokishini mos bazi bazobona uba no i-comedy but izidalwa ziyahamba. Ndiyamthanda uYesu kodwa yazi ndiyazicingela if uYesu
thina kasithandaza ebephendula ngoku right now baninzi abantu bebezohlazeka apha like uYesu uthandaze ngoku nje bekusenziwa lo mthandazo ngoku usazobeka isandla uthi ufuna upasa aphendule ngoku uYesu awenzanga nehomework izolo uzopasa la aphendule ngoku la aphendule ngoku bayendlini umama kayithandaza unento ubhuti mosuyasela akayihoyanga into ecawa umama uyayazi ngolohlanu kakuthandazo uyawutsala umthandazo uyawutsala ba Nkosi uzamutyela ixesha likabhuti lo hamba kwezindawo zakhe Nkosi sesilapha yazi abantu abamnyama bacime bayamazi uThixo yazi abantu abamnyama ungafunga ukuthi bahlala uThixo nyama nenyama zomvuma ukayiqala uthandaza Jehova Jireh Thixo otata omkhulu bethu wazimna ndingekabikho abazali bami bengekabikho wandazi wena Thixo lento ndizoyicela kuwe njani unganiki kodwa wazi utata anikabikho mna kodwa wazi utata Nkosi ezimntomama kayithandaza Nkosi yami ndingumoni okay sonika lento sonika kodwa sawusenzela umama wekhonza esazana nawe zange wamosha mhlambi wakumosha kumama sawusenzela ongakhulu kumani bamuntu omnyama okhonzayo ne siyitsala ngezinyanya You never know ezi zinto ziyenzeka guys anangxaki nabantu abangosisi abantu abangosisi anangxaki abantu abangosisi abanxiba iweave ndinengxaki neweave zenu yazi abantu abangosisi bazoze bathandaze bathi abaphendulwa kanti uYesu uyaphendula ingilosikazi fika phezu kwenhloko yakho ziyadideka ziyabhideka kazifika phezu kwenhloko Yes, nokusithumele eMzansi kuseBrazil guys yabathanda abantu abangosisi bane-confidence bane-backup phansi kola weave ke mntu asekhaya uyofika ulindwe ngamancancathelo because kakhulu igamanti